Ja nisam ponio ništa da jedemo, razumiješ? Idemo prema dolini. Idemo prema dolini. Sad ću ja uzeti sandvičić. A, 113, ne. Zekvis je na onom, kako se kaže. How you doing? Can I have 2 orders of the wings and things, hot, traditional? 2 orders. Excuse me? Ja. I drugovi i drugarice. A nema, to je to, macare mi. Znači, macare. Gledaj, Prošao je mislim nekako. Mislim da je prošao nekako. Izlazi voda. A, izlazi voda. Ona gore se ne vidi, nije jaka opcija. Prije ona ide.
Tu hoćeš, jel? Pa ovdje da stavim, a? Ja. To je taj momak. Jebote, kanafa. Samo je preuzme. To. Ajmo još ti tamo. Ajmo sad kad gledamo. Evo kad sad vidi. Čekaj, jebi. On nije jebi. Bošara, šta ću? Mislim da sam ga vidio gdje je. Gdje? Eno ga sam napisao. Uzmi one noge, uzmi one noge. Uzmi te noge. Uzmi te noge. Prema tamo vuci. Tamo, nazad, još. Ne, tamo uđu u grin. Još malo. Još malo. Kako ćemo se penjeti? Govori, pa to ću se... Dobro. Čekaj. Ovako je to. Ima prirodni, ono da leži. Potućemo i do lekser. Tu. Ja mislim da je onaj ekser, sad čekaj, klim ovamo, onaj postup, zavrniš tu. Vrać, ona će dati. Može. A mora, ali nemamo matice. Što kod da ga ine. Pa nije baš... Nema veze, donijet ću ja, nim, šara. Čekaj. Ovo ori drugo. Znaš što nemoj dirat. Jer vidi kako sam je stavio, nije. Ja. Vidi, sad stoji ono prirodno, sad kad klinove zabijemo. Evo rano mako. Okej. Tu sjaj. Znači, to je to, momče. Šta da vam kažem. Urager, ovo je... Valjali? Vidi ovo, dio. Šansa. Dobar. Znači, Bože. Na dinoj čeki. Nije loše. Nije loše nikak. Šta kažeš? Valja. Valja. Sve to da se zalije, jel? Ja zalijemo ovu čeku, nije. Svaka čast, momčinu. Znači, popeli smo se na Mont Everest, gdje nikad čovjek nije kročio nogom, razumiješ? Znači, to je to, man. Beton. Nije moglo bolje. Bravo, dobro. Aj živo. Aj žive, slušaj. Vruće jest. Alet. Jel, vidi koliko ona stabilna, čovječe. Viš, naš dvojica je. Ne mrda, a? Znači, Hamo, Pipa, ostala ekipa. Razumiješ? Znači, Bože. Šta? Konobar, može li jedna? Bože, jedna nije jebao ga kavaja. Znači, Bože. Hvala. Evo, kao.
idemo pravac Janje. Imaš gore onu nadrvet. Šta je ovo bilo, šta je? Ne znam čovječe, ovo je bilo ono... Bogi sve i vraću sam. Vraćamo se iz lovišta. Sezona je počela. Idemo lagano.